Di Depok mah kagak ada bahasa pergi, adanya merat. Buset ya bocah, mau merat kemana lu? Buset bocah, mau pergi kemana lu? Tuh begitu. Di Depok mah agak ada bahasa banyak banget, ada yang bejibun. Buset tuh bocah bejibun banget pada kemana ya? Di Depok mah kagak ada bahasa jemput, adanya paranin. Buset, bocah udah sore bukannya pada balik nih. Gua parah nih, gua ngeliat aja, gua cacok gua nih. Di Depok mah kagak ada bahasa kagak jelas, ada yang kadanta. Ah, kadanta lu. Di Depok mah kagak ada bahasa angkat, adanya bopong. Buset, ini punya siapa ya? Gua bopong ah. Anjing, batu gede banget, gua paduk gua. Bener-bener. Ah, gila. Di Depok kagak ada bahasa keras kepala, adanya sengke. Wah, sengke banget gua jedurin lu. Di Depok mah kagak ada bahasa biarin, adanya bagen. Buset, ini punya siapa ya? Bagen ah gua minum. Buset, ini punya siapa ya? Biarin ah gua minum. Tuh, begitu. Di Depok mah kagak ada bahasa setiap hari, ada saban hari. Yalah saban hari begini bae, gua makan nih. Ah. Di Depok mah kagak ada bahasa kagak beres, adanya kagak semenggah. Lah gua tuh begawe kagak semenggah banget ya. Tuh, begitu. Ah, payah lu. Aja serangan jantung.